Canɛ luny jɔk gua̱a̱th ɛmɛ ko banɛ ŋi̱i̱c ɛnɔ kɛ kɛn ti nɛn kɔn kɛ ti̱ni. Riet ti kɛ riet kɔn tin la thok Kawai kɛnɛ thok English. Ko dee kɔn rɔɔdan ŋi̱i̱c kɛ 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 duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee kɔn kula understand. Kä gua̱a̱th ɛmɛ mɛn banɛ ruac thi̱n, bi kɔn ruac kɛ jɛn thok English nɔ kɛnɛ jɛn thok Nuɛɛri gua̱a̱th ɛmɛni. Bi kɔn cu tuk ɛmɛ nhiam. Mi ca lar ɣöö nɛnɛ, this is a book. This is a book. This is a book mɛ lotdɛ kɛ thok naath, nɛmɛ ɛ book. Nɛmɛ ɛ book. Dee lar ɣöö nɛmɛ ɛ book. This is a book. Nɛmɛ ɛ book. This is a book. Nɛmɛ ɛ book. Mi dɔ̱diɛn ɛmɛ, these are books. These are books. Lot ni ɣöö di, ti̱ti̱ kɛ buɔ̱ŋni. Ti̱ti̱ kɛ buɔ̱ŋni. These are books. Ti̱ti̱ kɛ buɔ̱ŋni. That is table. That is table. Nɛmi ɛ tharbet. Nɛmi ɛ tharbet. Dɔ̱ŋ dee lar ɣöö that is a table. That is table. Nɛmi ɛ tharbet. Dɔ̱ŋ dee ti kɛ ɛ. Nɛmi ɛ tharbet. Mi dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, those are tables. Those are tables. Tɔ̱tɔ̱ kɛ tharbeni. Tɔ̱tɔ̱ kɛ tharbeni. Those are tables. Tɔ̱tɔ̱ kɛ tharbeni. The pencil is here. The pencil is here. Racac kiɛ galam jɛnɛ guɔmɛ. The pencil is here. Racac kiɛ galam jɛnɛ guɔmɛ. The pencil is there. The pencil is there. Racac kiɛ galam jɛni guɔmi kiɛ jɛni. Nɛmɛ tëë mi go̱o̱r ɣöö bi raan bɛ ŋa̱c thi̱n kä jɛn ŋi̱i̱c ɛmɛni. Tëë kɛ things ti gɔw ti go̱o̱r liɛŋ agɔaa ti dee raan kɛ ŋa̱c. Gua̱a̱th ɛmɛ, a lam ca lɛl i̱ this ɛni. This ɛmɛ lotdɛ ni nɛmɛni kɛ thok naath. This nɛmɛ. This lotdɛ ni nɛmɛ. These ti̱ti̱. These ti̱ti̱. Ala these ŋuankɛ. Mi lat ɣöö ti̱ti̱, nyuth ni ɛn ɣöö di ŋuankɛ. Mi ca wi̱i̱ this lotdɛ ni ɣöö di nɛmɛ ɛ kɛl. These ti̱ti̱. Alo kɛ te ŋuan ci mi ca lar ɣöö nɛnɛ these are books. Lot ni ɣöö di ti̱ti̱ kɛ buɔ̱ŋni. Nɛmɛ mi cɔal kɛ that. That mi lotdɛ lot ni nɛmi. That, that one, i̱ lar ɣöö that nɛmi. Ala lɛr ci nanɛmɛ, that nɛmi. Mi ɛn nɛmɛ ba lɛl di, this. Mi kɛ ti̱ti̱ ba naŋ di, so banɛ kɛ wä ji̱ gua̱a̱r dɔ̱ŋ wä kɔn kɛ wä nhiam thi̱n kɛ wä go̱r kɔn banɛ kɛ ŋa̱c kɛ ti̱ti̱. Okay. Those gua̱a̱th ɛmɛ, those lot kɛ ni ŋu, lot kɛ ni tɔ̱tɔ̱. Mi ci wä those tɔ̱tɔ̱, tɔ̱tɔ̱ ŋuan kɛn ci kɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ pencil. Pencil mɛ lotdɛ gua̱a̱th lotdɛ ni racac. Racac kiɛ galam jiath, dee kɔn cɔl galam jiath. Kɛ ɣöö pen kä ruaadɛ, cualɛ di cualɛ galam. Pen ɛ galam. So kui̱c ɛmɔ pencil, banɛ ji̱ kɛ no̱o̱ŋ ɛ galam. A tëë mi go̱o̱r raan ɛ ben nyɔk mi ŋäc ɛ gua̱a̱th mi cɛ lɛl i̱ there. There jɛn ce̱tkɛ guɔ̱ɔ̱mi kiɛ jɛni. Over there, gua̱a̱mi. Ti̱ti̱ dee raan dee rɔɔdɛ kɛpɛ kä thi̱n, bäkɛ kuɛn kä kɛɛl one more time, kɛ ɣöö bi raan bɛ kul ti kɛ understanding mi gɔaa. Canɛ yɛ tok. This is a book, nɛmɛ ɛ book. These are books, ti̱ti̱ kɛ buɔ̱ŋni. That is table, nɛmi ɛ tharbet. Those are tables, tɔ̱tɔ̱ kɛ tharbeni. The pencil is here, racac kiɛ galam jɛnɛ. The pencil is there, racac kiɛ galam jɛni. Ɛnɔnɔ. Bi go̱r ɣöö bi rɔɔdu ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee riet thok English kɛnɛ riet thok naath dee kɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Cu jɛ pär ɣöö jɛn ɣöö ji̱n bi channel bi jɛ support, bi subscribe, kä bi notification bell bi jɛ tuany. Kɛ mi tëë ŋi̱i̱c mi ci bɛ rɛy gua̱a̱th bi cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Ɛn ban jɛ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn, bia tekɛ mal, bye bye.